Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн куыд нысан цӕуы бӕрӕгбон нӕ республикӕйы? Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ Ирыстоны хъайтар фыртты схорзӕхджын кодтой абхазаг уазджытӕ. Нӕ адӕмӕй нӕ ферох уыдзӕнис Иры хъайтарт фыртты сгуыхтдзинад. Хъахъхъӕнынады министрады сырӕзтыл ӕххӕст кӕны доныхсӕз азы. Ныфс бавӕрӕн ис, дыууӕ ӕфсымӕрон республикӕйы гарзджын тыхты хсӕн бастдзинӕдтӕ ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ размӕ кӕй цӕудзысты ӕмӕ фидардӕр кӕндзысты. Банысан кодта нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады министр Гассеты Ибрагим абхазаг уазджытимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уыдон нӕ республикӕмӕ фӕуазӕг сты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн цытджын мадзӕлтты хайад райсын, стӕй хъахъхъӕнынады министрадыл 16 азы сыххӕсты цытӕн. Кады хъарагъулы ралӕудӕй нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады министрады сӕмбӕлдысты Абхазы республикӕйы хъахъхъӕнынады министр Мираб Кишмариайыл. Товарищ министр обороны Республики Абхазия, почетный караул в честь вашего приезда в столицу Республики Южная Осетия, город-герой Цхинвал построен. Начальник почетного караула капитан Плиев. Ӕфсымӕрон Абхазы Республикӕйы делегаци нӕ бӕстӕмӕ ӕрцыд Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнынады министрады сырӕзты ӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн цытджын мадзӕлтты хайад райсыны нысанӕн. Нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады министр Гассеты Ибрагим уазджытӕн загъта ӕгас цӕут ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕмӕ кӕй ӕрцыдысты, уый тыххӕй. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, дыууӕ ӕфсымӕрон республикӕйы гарзджын тыхты хсӕн бастдзинӕдтӕ размӕ кӕй цӕудзысты ӕмӕ фидардӕр кӕй кӕндзысты, уымӕй. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕтӕ нӕ адӕмы сӕрибаргӕнӕн тохы иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджыты алы хатт дӕр уыдысты кӕрӕдзи фарсмӕ, хӕцыдысты уӕхски-уӕхск. Тох кодтой сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл. Гассеты Ибрагим банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, хӕларадон ахастытӕ дарддӕр дӕр хъахъхъӕд кӕй ӕрцӕудзысты, уымӕй. И надеюсь, что в ходе визита будет положен прочный фундамент под плодотворным сотрудничеством не только между нашими министерствами и государствами, но и будут успешно развиваться наши взаимоотношения на личностном уровне. А первый визит станет началом традиции. Мы настроены контакты между армиями развивать в целях не только обеспечения обороны и безопасности государства, но и дружбы между нашими народами. Отмечаю, что важнейшее значение имеет создание общих пространств обороны и безопасности совместно с Российской Федерацией. Мираб Кишмария Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд фыццаг хатт. Уый арфӕ ракодта йӕ коллегӕтӕн Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхты сырӕзты боны цытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, дыууын ӕхсӕз азы мидӕг нӕ гарзджын тыхтӕ бабӕлвырд кодтой, хӕсты быдыры хӕцынхъом кӕй сты, уый. Мы уже подписывали договор, вы прекрасно помните, текст договора. В 2008 году то же самое мы показали, как взаимодействие происходит с вооруженными силами Осетии и Абхазии. Все было сделано для ну, вы прошли такой год, армия ваша, честно говоря, мужественная армия, которая выдержала 2008 год, натиск такой. Мы гордимся то, что мы с вами находимся, рядом с вами. Дарддӕр ӕмгуысткӕнынады фарстыты фӕдыл дзургӕ банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ сӕ зӕрды ис иумӕйаг ӕфсӕддон ахуыртӕ ауадзын, куыд Хуссар Ирыстоны, афтӕ Абхазы территорийыл дӕр. Министртӕ бадзырдтой, цӕмӕй бакусой ахуырты иумӕйаг нывӕзт саразыны фӕдыл. Тедеты Роза Коцты Аида Тъехты Джони, информацион рауагъд абон. Абхазаг уазджыты йӕхимӕ райста Бибылты Анатоли. Президент банысан кодта, цыфӕнды уавӕрты дӕр Хуссар Ирыстон кӕй уыдзӕнис ӕфсымӕрон адӕмы фарсмӕ, уыдон та кӕй тырндзысты сабырад ӕмӕ размӕцыдмӕ. Абхазы делегацийӕн ӕгас цу, зӕгъгӕ, президент Бибылты Анатоли банысан кодта, дыууӕ ӕфсымӕрон республикӕты ӕхсӕн ахастытӕ ӕппынӕдзухӕй размӕ кӕй цӕуынц, уый. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон сты бӕрзонд ӕмвӕзадыл, фӕлӕ уӕддӕр ис цӕмӕ тырнӕм уый, ӕмӕ куыдфӕнды ма уа, цыфӕнды уавӕрты дӕр Хуссар Ирыстон уыдзӕн ӕфсымӕрон адӕмы фарсмӕ. Я очень рад, что сегодня вы посетили Южную Осетию в преддверии Дня защитника Отечества. Это очень символично, когда на День защитника Отечества и День образования Министерства обороны для того, чтобы выразить свои поздравления, свое отношение и встать, как всегда, рядом с нами, как мы это делали и делаем многие годы, как это делали наши предки. Я хочу отметить динамично развивающиеся отношения между Республикой Южная Осетия и Республикой Абхазия. Я думаю, что это отношения, они не достигли своего апогея. У нас есть к чему стремиться, у нас есть как развивать наши отношения, и мы, конечно, это будем делать. Бибылты Анатоли раарфӕ кодта уазджытӕн бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ Абхазы хъахъхъӕнады ведомствойы сӕргълӕууӕгӕн загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Стӕй банысан кодта дыууӕ республикӕты хъахъхъӕнынады министрадты ӕнгом ӕмкуысткӕнынад. При любых обстоятельствах, которые бы ни сложились в Абхазии, мы всегда будем рядом с нашим братским абхазским народом. В любых трудностях, в любых радостях мы вместе. Я думаю, что ястребы в Грузии, которые еще не остепенились и все еще хотят решать силовым путем свои проблемы, не наши проблемы, у нас с ними проблем нет абсолютно, свои проблемы. Я думаю, что они прекрасно понимают и знают то, с каким остервенением и абхазский народ, и юго-осетинский народ будет защищать свою землю, будет защищать свой народ. И в этой защите, и в этой борьбе абхазские и юго-осетинские народы всегда будут вместе. Абхазы Республикӕйы хъахъхъӕнынады министр Мираб Кишмария сӕ бӕстӕйы президент Рауль Хаджимба ӕмӕ йӕхи номӕй раарфӕ кодта нӕ бӕстӕйы президентӕн Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн ӕмӕ йын загъта бузныджы ныхӕстӕ йӕ ахӕм хъарм ахасты тыххӕй. Честно говоря, прибытие сюда, я был удивлен, и как бы я не как был информирован после 2008 года, в каком состоянии сейчас город, и это все ваша заслуга, и заслуга тех бывших президентов, которые, ну, держится народ, народ, мы разговаривали здесь с некоторыми лицами, очень довольны в отношении руководства Южной Осетии, это радует нас. Южная Осетия, я считаю, героическим, народ героический. Спасибо, что вы есть и возглавляете тот военный, который понимает все, стремитесь им все. Нӕ бӕстӕйы президент Абхазы адӕмӕн загъта сабырады ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, уыдон нырӕй фӕстӕмӕ дӕр кӕй тырндзысты сабырад ӕмӕ размӕцыдмӕ. Фембӕлды фӕуды Бибылты Анатоли Абхазы Республикӕйы хъахъхъӕнынады министр Мираб Кишмарийӕн радта Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстаджы паспорт. Уый фӕстӕ дыууӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Цоциты Фатимӕ, Коцты Зӕринӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг у хъӕбатырдзинад ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕгӕрон уарзондзинады синоним. Хуссар Ирыстон кӕддӕриддӕр сӕрыстыр уыдис йӕ хъайтар фырттӕй. Хъахъхъӕнынады министрады сырӕзтыл дон ӕхсӕз азы сӕххӕсты ӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн абон уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад гарзджын тыхтӕ ӕмӕ абхазаг уазджыты хайадистӕй. Киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнӕн администрады сырӕзтыл дыууын ӕхсӕз азы сыххӕсты цытӕн. Мадзал райдыдта паддзахадон гимны зӕлтӕм тырыса цытджын ӕгъдауӕй рахӕссынӕй. Цытджын ӕмбырдмӕ ӕрбацыдысты Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхты сӕйраг командӕгӕнӕг Бибылты Анатоли, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджы минӕвар Марат Кулахметов, Абхазы хъахъхъӕнынады министр Мираб Кишмария ӕмӕ ӕндӕртӕ. Республикӕйы хъахъхъӕнынады министр инӕлар-лейтенант Гасситы Ибрагим арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ ӕрдзырдта йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ сӕ ведомствойы куысты фӕдыл. Защита Родины является почетной обязанностью, и каждый из присутствующих на нашем торжественном собрании с честью и достоинством исполнит свой важнейший гражданский и патриотический долг, внес вклад в отражение внешних военных агрессии, в борьбу с коварными и жестокими врагами. Разные поколения отдали лучшие годы своей жизни для обеспечения нерушимости нашей большой Родины, Союза Советских Социалистических Республик и нашего любимого края Республики Южная Осетия. Уважаемые товарищи, поздравляю вас с Днем образования Министерства обороны Республики Южная Осетия, с Днем защитника Отечества, ветераном Великой Отечественной войны, боевых действий, военной службы, вашим семьям желаю мирного неба, крепкого здоровья, бодрости духа и благополучия. А личному составу вооруженных сил дальнейших успехов в службе. С праздником, с Днем Защитника Отечества! Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы ӕмӕ хъахъхъӕнынады министрады сырӕзты боны цытӕн нӕ республикӕ ӕппӕт ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕн арфӕ ракодта президент Бибылты Анатоли. Это день, который объединяет военнослужащих разных поколений. Тех, кто сегодня выполняет свой воинский долг перед Отечеством, и тех, кто защищал страну в минувшие годы. От всего сердца поздравляю вас с поистине всенародным праздником. С праздником всех тех, кто носит и носил армейские погоны, кто знает, что такое воинская служба и предан ей до конца. Особая благодарность всем, кто находится сегодня в боевом строю, всем военнослужащим Вооруженных сил Республики и военнослужащим Вооруженных сил Российской Федерации, проходящим службу в Южной Осетии. Пусть вам всегда покровительствует Уастырджи, Святой Георгий. Успехов в решении возложенных на вас задач, здоровья, счастья и благополучия. Пусть будет мирной ваша ратная служба. Пусть ждут дома любящие родные и близкие. С праздником вас, дорогие друзья! Цытджын ӕмбырды Абхазы хъахъхъӕнынады министры фыццаг хӕдивӕг Беслан Цвижба дӕр Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддонтӕн ӕмӕ бакаст Абхазы хъахъхъӕнынады министры арфӕ. Министерство обороны Республики Абхазия и от себя лично сердечно поздравляю вас, весь личный состав, с Днем Защитника Отечества и 26-й годовщиной со дня образования Министерства обороны Республики Южная Осетия. Этот день можно по праву назвать одним из самых важных праздников для Республики Южная Осетия. От всей души желаю вам, Ибрагим Алимбекович, и всему личному составу новых достижений в службе, крепкого здоровья и счастья, дальнейшей плодотворной деятельности на благо своего Отечества. С огромным уважением, министр обороны Республики Абхазия, генерал армии Кишмария. Цытджын ӕмбырды Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министры хуыздӕр кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Уымӕй уӕлдай ма киноконцертон зал Чермен-ы сценӕйыл нӕ республикӕйы гарзджын тыхты дӕлхӕйтты ӕфсӕддонтӕ равдыстой сӕ арӕхстдзинад. Нӕ тых ӕмӕ нӕ зонд, рӕстӕгон хӕсты чи фӕтых иронау, уыдыстӕм мах сыгъдӕгзӕрдӕ ӕнгом. Мадзал фӕцис бӕрӕгбонон концерттӕй, кӕцыйы хайад райстой Хуссар ӕмӕ цӕгатирыстойнаг эстрадон зарӕггӕнджытӕ. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Коцты Рауль, информаци рауагъд абон. Сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй ӕрцыдысты хорзӕхджын. Абхазы хӕстон архӕйдтыты рӕстӕджы Ирыстоны фырттӕй уым чи иста, уыдонӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты майдантӕ Уӕлахизы тыххӕй. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн абхазаг уазджытӕн ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Цытджын церемонийы хӕд райста нӕ исӕн къорд дӕр. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны хӕдразмӕ уыд хорзӕхтӕ дӕттыны кадджын церемони. Абхазы Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисӕг ирон лӕппутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты ацы бӕстӕйы паддзахадон хорзӕх Уӕлахизы тыххӕй майдантӕй. Церемонийы размӕ Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр ӕфсӕддон командӕгӕнӕг Бибылты Анатоли бузныджы ныхӕстӕ загъта залы бадӕг хъайтартӕн, уыдонимӕ Абхазы Республикӕйы къухдариӕгад ӕмӕ адӕмӕн, уӕды хӕсты хъайтартӕм цы хъусдард здахынц, уый тыххӕй. Я искренне благодарен руководству Абхазии, народу Абхазии за то внимание, которое они уделяют тем ребятам, которые воевали за абхазский народ. Я благодарен министру обороны Республики Абхазия Мирабу Борисовичу за то, что приехал лично для того, чтобы выразить свое уважение вам, героям той войны. Я думаю, что ваш подвиг, ваши действия сегодня являются основой для того, чтобы у нас были такие братские отношения. Еще раз я вас поздравляю с наступающим Днем Защитника Отечества. Хочу поздравить всех с Днем образования Министерства обороны Республики Южная Осетия. Пожелать вам доброго здравия, семейного благополучия и успехов. Уый фӕстӕ президент Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, растдӕр уыдзӕн Абхазы Республикӕйы адӕмы номӕй хорзӕхтӕ раттыны бар ацы бӕстӕйы хъахъхъӕнынады министр Мираб Кишмарийӕн лӕвӕрд куы рцӕуа, уый. Абхазы Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджытӕн хорзӕхтӕ радтой Абхазы Республикӕйы сӕйраг командӕгӕнӕджы номӕй. Хорзӕхтӕ дӕттыны церемонийы фӕстӕ Абхазы Республикӕйы хъахъхъӕнынады министр Мираб Кишмария банысан кодта, зӕгъгӕ, ирон адӕм сты ныфсхаст, хъӕбатыр адӕм. Сӕрмагондӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта уыцы уӕззау рӕстӕджыты Абхазы цӕрӕг адӕмты фарсмӕ чи балӕууыд, уыцы лӕппутӕн. Помню молодые лица некоторых ребят и помню тех погибших, где командовал фронтом, Восточным фронтом, шестеро погибших. Мы говорили вчера об этом. Жизнь дается не раз. И приехал брат и сложил голову, конечно, для матери, для родителей очень тяжело. Терять сына, это вы прекрасно знаете, прошли еще хуже, в 2008 году. Дорогие мои, спасибо вам, южно-осетинский народ. Все прекрасно, все лучше. Мира вам, здоровья, радости, счастья. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Сӕ хъӕбатырдзинад рох никуы уыдзӕнис, банысан кодта президент Бибылты Анатолий йӕ раныхасы. Уый фӕстӕ паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕйы цалдӕр кусӕджы схорзӕхджын кодта хицауады хорзӕхтӕй. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы ӕрдыгӕй ма банысан ӕрцыд сылгоймӕгты хъӕбатыр архайд дӕр райгуырӕн бӕстӕйы сабырдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ райгуырӕн бӕстӕйы раз сӕ хӕс цӕсгомджынӕй кӕй ӕххӕст кӕнынц, уый тыххӕй. Ӕмӕ банысан кодта, нӕ республикӕйы уӕззау азты цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый рохы кӕй никуы уыдзӕн. Стыр бузныг сымахӕн алкӕмӕн дӕр, уӕ хӕстӕ цӕсгомджынӕй кӕй ӕххӕст кӕнут ӕмӕ Ирыстоны хицауад Хъӕусы хӕстӕххӕстгӕнгӕ кӕй тыхджын кӕнут, ӕви тыххӕй. Алкӕмӕн дӕр хицӕнӕй, иуылдӕр иумӕ стыр бузныг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ирыстон бирӕ зындзинӕдтӕ рцыдис. Ӕмӕ уыцы зындзинӕдты сымах иуылдӕр уыдыстут нӕ адӕмы фарсмӕ. Нӕ адӕмы тыххӕй тох кодтат, нӕ адӕмӕн хорздзинад арӕзтат, нӕ адӕмӕн махӕй куыд зӕгъӕм, уӕ сӕр лӕвар кодтат. Ӕмӕ уыцы хорздзинад абоны фӕсивӕд дӕр, сомы фӕсивӕд дӕр никуы ферох кӕнджысты. Еще раз огромное спасибо за ваш труд, за вашу службу, за вашу работу. Каждый в своем направлении сделал все для того, чтобы Южная Осетия, Республика Южная Осетия была сильной, мощной державой, чтобы враг не захватил и не уничтожил народ Республики Южная Осетия. Это ваша заслуга и тех ребят, которые стояли на защите нашей с вами Родины. 1989 азӕй 2000 азмӕ нӕ лӕппутӕ цы хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинад равдыстой, уый баззайдзӕн нӕ адӕмы историйы, куыд фашизмы ныхмӕ нӕ адӕмы ныхмӕлӕуды азты, афтӕ. Не устану поздравлять вас, всех защитников Отечества, всех тех людей, которые каждый на своем месте, на своей работе делал все для того, чтобы Осетия двигалась вперед, для того, чтобы народ процветал, для того, чтобы народ чувствовал себя защищенным. Всем огромное спасибо, еще раз вас с праздником и всего самого доброго вам и вашим семьям. Йӕ раныхасы ма президент банысан кодта, нӕ чызджытӕ ӕмӕ сылгоймӕгты стыр лӕггӕдтӕ дӕр, кӕцытӕ нӕлгоймӕгтӕ ӕмрӕнхъ хъахъхъӕдтой нӕ бӕстӕйы сабырдзинад ӕмӕ ӕдасдзинад. Арӕзтой ӕппӕт дӕр, цӕмӕй се нцой балӕууой нӕ хӕстонтӕн, сӕ фарсмӕ уыдысты ӕппынӕдзух ӕмӕ сын ӕххуыс кодтой, сӕ бон куыд уыдис, афтӕ. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, алы адӕймаг дӕр йӕ кусӕн бынаты хъуамӕ араза ӕппӕт дӕр, цӕмӕй йӕ разы лӕууӕг хӕстӕ ӕххӕст кӕна куыд ӕмбӕлы, афтӕ, цӕмӕй нӕ республикӕ цӕуа размӕ ӕмӕ не мбӕстӕгтӕ цӕрой ӕмӕ фӕллой кӕной сабыр арвы бын. Гӕззаты Еленӕ Куыдзиты Азӕмӕт Кусраты Тамерланы информацион рауагъдабон. Сӕ хъӕбатырдзинад нӕ рох кӕны рӕстӕджы цыдимӕ дӕр ӕмӕ сӕ рухс ном сӕфт никуы уыдзӕнис. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министрады сарӕзтыл доныхсӕз азы сыхӕсты цытӕн дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты Цхинвалы Мады Майрӕмы аргъуаны раз. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл цырд хъынцъымгӕнӕг зӕды размӕ. Церемонимӕ ӕрбацыдысты республикӕйы къухдариуӕгад президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй абхазаг уазджытӕ, хъахъхъӕнынады министрады кусджытӕ, фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ хицауады минӕвӕрттӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны размӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрады уагъд ӕрцыд сӕрмагонд сконды цытджын рӕнхъон ралӕуд. Министры фыццаг хӕдивӕг Бестауты Ацӕмӕз раарфӕ кодта йӕ коллегӕтӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕрвылбон дӕр уыдон сты сӕ посты ӕххӕст кӕнынц се мбӕстагон хӕс, хъахъхъӕнынц не мбӕстӕгты ӕдасдзинад. Бӕрӕгбоны цытӕн министры барамындмӕ гӕсгӕ, къорд кусӕгӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты радон цинтӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕ. Хочу поздравить отслуживших в советской армии. В первую очередь поздравить с наступающим праздником. Поздравить всех защитников Отечества, которые не служили в советской армии, но служили на благо Южной Осетии. Ӕмӕ ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доныртыккӕгӕм февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй аст ӕхсӕвы 1 градус. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй авд ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.